thingpi jing jong le, thim meipi ahung kihot hin, niso tha ahung soh in, athangoi te dingin thahatna Pakai a konin ahungin, tunin damsel tah in ikimang khom uvin. Hijeh hin Pathen a kon ahi, ti hi nangho jouse anga kahin phondoh kahin lang. Ithupi hi tua kisun hi ahi dingin. Hitoh kilhon chun, mihem in, pate keu ahipon, nute jong, chate ho jousen jong, igel diuvin, neokhat kaseidoh masa nom in, kan note khat. Masangin restaurant khat ahin, manager khat hi, phat jousen kipana hinkho amang jing jeng in ahi. Akipah jing jeng in. Ahile, ipi a, mi khat in, ipi a nang hi kamu seh le me hi, hi kipah jing jeng nahi, tin adong tan ahi. Manager pan ipi asei em tile, aman ven. Jingkah seh ijing tho tho le khun lhenkah ding ni aum le le ti chu. Lhenkah ding ni ahung um le le. Khat chu kipa jing ding ahin, khat chu kipa lou ding ahin. Ka kijing tho tho le ti teni hi ahung kitah le, ti chu ken kipa jing ding kati a kalhen ding ahi. Hijeh a hi kipah jing jeng kahi, ati ahi. Kipa le kipa louna, hiche kalhen a kona chu kipah jing jeng kahi. Abanin, kilhenkah ding khat ahung um kit in, abana hi ipi ham tile, thil dihlou asoh teng, lhenkah ding ni ahung um kit in. Hiche lhenkah ding chu lunglhah ding ham, ahilouleh, kihilna nei ding ham, ti hi ahung um jin ti chu. Hichun keiman kihilna nei ding kakilhen jingin. Hijeh hi kamaban hi keima restaurant jong hung machal jing ahi. Kakihilna thil tampi aume. Hichun kahinkhoa kalhen ho, hiche ho chu ahi ati. Ahile jingkah khat hi atom lang kot hi kha ding ahi hi. Chomkhat jouva hi aga nung te tom lang kot ana kihong in. O kadei kadei keipi i kot khah lou kahi pang ta ime ta. Kaga lut a le kot jet le ve hi mi ni ahung chom doh in. Meithal in in sutu hon ta. Eipon na box hong in eiti tan. Ka box hong dinga meichang, meipum toh eisutu hon ding chun ka box hong dinga ka khut akiling in, kaloh cha ve dingin kahong vah pon ahile. Khatpa hi mi lungtom thim in ta, alunghang behseh in an kah uvin ahile. Hichepa hi tol a akilhih tan ahi, hiche restaurant manager pa hi. Chomkhat chu imacha kahe tapon, chomkhat jou chun khohetna neokhat kahin nei in. Ahile, kavet a ahile, hospital a eina kipolut tan. Hiche hospital a eikipolut phat chun, kang operation in bol jouva thil khat neokhat kahin het jouva chu, thi ding le hin ding hoiche nakilhen am ti ahung um kit tan chu. Hin ding kalheng e, tin keiman chu kalheng tan ahi, tin ahi. Hichun tua kasei nom hi nu le pa chate ho, najing tho lhen ding um teitei ding ahi. Nakalson nagamjang nalhun jongle lhen ding um ding ahi. Naroma toh natou jongle lhen ding um ding ahi. Naji toh natou jongle lhen ding um ding ahi. Hiche lhen hi ilhen khel jeh uva genthei ihi uve ti chu aman asei na chu. Akilhen jingkah le jingtho pa khu akilhen toh poupou va le, ilhum kei a chu akitoh oi tan, nikhat a nilhum le, ajing a jong nilhum le ti chu hinkho kipana, lam jopna, lam sao tah jop thei ta. Jingkah le jingtho lhen kah ding kilhen toh ho hi, hi, hi. Ajingtho le abang le, kipa ding le, lhaset ding hilouvin, kinahpi ding le samset ding jong lhen kah ding ana um ding. Hiche jouse kinahpi ding ham, samset ding ham, ahilouleh ngaidam ding ham, ti jong um ding ahi. Insung uva ajing mo chunga nalunghan ding ham, ahilouleh haitah tin nati ding ham ti jong um ding ahi. Thil tampi, ijing tho tho uva ilhet toh uva le nilhum a kipana hinkho, hiche kipana hinkho chun lhagao hinkho lamsao tah a pui thei ahi, ti ti, hiche ho khat asei hi, kahin simdoh nom ahi. Tuni thupi uva chun jat gam khat in sei tauvin. Tu ikah chun Noah te ho, anina a Job thusim in sei. Tujan hi i thupiu Joshua 25 sung hi, 24 chang 15 sung hi in pah u ahitai. Hichea Joshua in asei thucheng hi kagel a le, Bible kasim tila, kasim doh masat pen a tuni chan geiya kadei pen, kabol doh jou lou pen Bible chang hi. Nangho inati ham kahepon. Bible chang la kasim la ngai kasah pen pen, kadei pen pen, kabol doh jou lou pen pen Bible chang ahi ti. Angai lheh vangin, anatoh a pohdoh hi ahah ahi ti. Hijeh chun tuni kal a in sei chu, phatah a chan in lunggel le chun agom lam lam in. Tua in sim ho jouse sanga tua in sei ho Joshua hi itobang ham ti hi aboncha in vet a, tile a photo kimu tan ahi. A photo chu ipi ham tile, Joshua hi kimkeiya insung mi, kimkeiya Pathen natong insung mi ahi, tia kimu ahi. Hijeh chun kadei pen, katoh jou lou pen chu ti, kalolhin lelna pen chu ti ahi kati ahi. Alolhin jong um ding atin, kei tabang jong na um diu ahi. Ngaisah vanga chu akibol doh lel pen chu ahi. Ahin tuni kal a in sim u khat chu Job hi ipi ham tile, amaho hi, Noah chu kithungai tah a, anong kai a lou la, akihol a kikou umlou hel a, aphat chat a, kotlut, huhhingna kotlut lhum te chu Noah te ahiuvin. Job hi ipi ham tile, inchen vangsetna kona vangphat hung lhung ahi jeh chun, ache masa achanu achapa aumin, aganchate ho thil anei gou jouse aumin, ahung vangphat kit a chu, Pathen in apeh chu, achapa, achanu thum le chapa li, iti ham. Hiche mama chu apeh chu in sei tauvin, ipi jeh a chu adang chu vel ni ni a peh a, ama hiche bou chu apeh tile, ache masa achanu le achapa te van gam a Pa koma um ahitah jeh in, aphatthei boh pa Pathen in, hichengse um hen lang tun hia kipeh ve le, leiset a nei le gou kapeh, ajat nia kapeh jeh a, alhing tai tia cha apeh ahi. Hiti chun, ana che masa jouse, Job in achate ho, Pakai anga masot thei ding le, Pakai anga mano thei dinga asei lou hi pate dinga kihilna lentah eipeh u ahi. Mihem ive tin kal kasei in, apa anu ihi vang eisanga itha, icha athi masa jong um thei ahi. Kidalhah jongle Pathen thutep a ana um ta ahile, Job a banga Pathen anga nangman nana ngah thei dinga semdoh mipate ho, mi nunnom, mi vangpha, amang lou nahi, nahi. Ina semdoh lou ahile, vangphat in eiga kihei lou lou jongle, imano ding jong umlou, amang ngen, amang ngen hi jeng ding ahi. Nin pate ho hi, mi neo nahi pouve, nakigel neo lou hel diu ahi. Pathen in navetsah nau alen behseh jengin. Loupi kasa behseh in. Nin pa iti hi, ipi ham tile pa kiti hi, phatecha igel phat le, akidang khat ahi. Tuni pate ho lhagao michih le hen. I houbung hi tu sanga lhagao vilna itam chan diu, phattheina itam chan diu ahi. Khangdong ho hi, lungja hi, kahet khel lou le, khangdong te ho hi, kapahchai. Adih tah sei ding chun, khangdong te ho kapahchan, nu te ho kapahchan, pa te ho kapahchan, ahivang pa te ho hi, mat kihom ding le, amat lhom pen ding ham, ti hi kaginmo ahi. Nachom dan ma chu kahepon, ikikhop dan a percent dan ahi, kasei ahi. Hijeh hin, chate, pate koma athom hao dan hi, camp khat ahin, chate camp abol uvin. Pathen koma hung kilhanna, Christa kisah doh kipah mama jeng un. Speaker pu koma asei tauvin. Kapate, kapate eikou doh pin lang, maicham phunga, Apate koma ngaidam kithum nomna kanei e, anti sausau tauve. Apaten kou tauvin, achaten, He pa, tin akoi uvin adikha tauvin. Apa jong aham thei tapon, amitlhi along tan. He pa, nei ngaidam lou ding ham, tin, chuti kikah tauvin. Nungah khat hi ahung dingdoh an. Ahung dingdoh chun, pate ahung dingdoh la, apa aum tapon, kipa thusei ding anei tapon. Touna lam avet jongle, ana umpon, ading lou la jong aumpon, alha ase behseh in. Adong mai na ma jong, hichea pen kapum pum e, leiset manga pa pen, He pa, he pa, tia akholai a lhai suhsuh a le, apa insunga jukham in ana um nalai e ti. Hiche nu thoh bang bang hi ichate uvin, athoh ta kati thei pon, hin thoh thei ding dinmun a um in ahi, pate ho. Amani chu thei ka toh hi, tuna ichate ho lhagao in houin a ahol a, ichate ho lhagao kap kap ahi ti ijah tauvem pate ho. Nachate lhagao, He pa, mi pate toh ve, nang hoiya na um o, tia nachate lhagao in nahol hol ding, natouna ding avet vet ding a, amu jou lou chate ijat um khat um in ahi. A hinkho ana mu lem ho chu thil chom ahi, dam nalai a, achate lhagao in houin sunga, apa holdoh thei louva, kapum puma in langa kile chate atam in ahi lhagao. Tuni pate ho, najao kha le, tuni chun, tingchan lai sah pen, gei sang lheh jongle, tuni hin nading phat aum nalai in ahi. Mihem kiti hi, cha kiti hi, ikichen lou ahi. Igolu pen, Pathen eipeh golu pen te ho thom haosah gun kei dinga pate ho ichon uva le, ithemmo nau ding inte kati chu. Hijeh chun pate hon phatah a lungngaitona nei ding pha kasan ahi. Tuni hin kagel dol in, pate ho phatah chan kigel nau, tuni kal i thusei u Joshua te insung hi phatah chan gel kit u tive. A insung mi kimkei cha Pathen natong ahive ti chu imu tauve. Ahile eihon Pathen natong iti uve, sakhao a Bible kipoh a Pathen thusei ati ho khu ham. Hiche bou bou khu ham iti uve hi. Hiche jengse chu insunga kimkei a Pathen natong ahipoi ahi. Thilpha bolna lama kilungtoh te, a engse um talou, ahouphal nau kibang. Tholom to lama kilungtoh tah a, vaicha genthei te kithopina kilungtoh tah a pangkhom jing te chu a inkouva Pakai natong tin simin aumin ahi. Tulai insung, eiho ivang ipha min ti tabang thusoh hi aumpon. Minun hop som apeh le guhthim chacha genthei tah a hop som pe minu kahet aume. Kapa uvin hele eiboh teitei ding ahi ti minu jong aumin ahi. Ale langa chu mipan hop som peo ta minu khut a hen le anu min ago asumanga apeh lou chu kapa uvin hen te ta kichat tah a hinkho mang minu jong aumin ahi. Hiche dinmun ho hi tuchung pate nikho iman nauva hi isuh dih uva le avaigei ihi nai pouvin ahi. Nachate hovin phat khat teng le nang hin bang bang nung hile, Boi, kakipah tave, kei tabang bang nachon e, nati thei lou ding ahile tunin nang nalampi adih poi kati nom e. Nachate nang tabang banga ahina nakipah thei lou ding ahile, phatah chan kigel phat nang Pathen koma lut ding, Pathen in lampi nahil ding ahi. Alhangpia chate ho hin nu le pa kiti hi ahilna sanga achonna atam jeh joh ahi. Nang chonna hi, nahilna chu thil neocha bou, nachonna hi hin jui ding hitale nakipah naven ti ahi. Hichun nang phat phat lou chu koima he aumpon. Chaten ahin jui thei ding le Pathen thangvah thei ding mipa nahi hi. Nang dinga tuna Pathen nangansena, na duty, ahilou na assignment chu nangman na fulfill tai ti thei ahitai. Ken kabol vanga tite seo malai a, eiho tulai chapa ho va, tulai pate ho koma vang kei tapon malai chun, iche chena min, maicham a kihilna ho ngai ahile. Napau kei hi mi mo jong le, naho ve mi thei ding ti hi kihilna hi. Tulai in chu thei tapoi pate ho. Kei mi mo jong le naho mi thei ding ti chu, chapa hon imacha adei lou tai. Ana ama eidonbut ding le sei ding tampi anei diu ahi. Tin akhoh tah chu, ngai ima ji neilou ken lang, ichanga kihing hen lang, isoso kisoh le pha ding ahi. Mi houin a apate toh hung kijot khom ta ding, anu apa toh kikhen jong le kijot khom ta ding. Amaho pa neilou banga hinkho mang mi aum a le ikho uva hi, lungset umtah minu le chate ho. Ipa hing ding jenga, chaga hinkho eithemtuh ham ti abang jengin ahi. Hijeh hin pate ho, tutumin ikipah u ngai in ahi. Nang achom beh a kipan dinga Pathen in thil chom beh nahin peh ding pon. Hia chu, tuni ipanmun ho, pate panmun kan seu jouse lhasam lou teitei dingin, Pakai hatna songin lang, dingdoh in lang kalson pat dingin Pakai min kan temin ahi. Kei ipi kabol jongle kakitahsan e nati le gal najo lou ding. Pakai, hung pan nan nei le nasei in. Pakai kapumpuma cross kut thu asei kut tuna nangin nadalhah ding ho hi abei ahipoi. Anom anom ngen nadalhah ding, ahah najot ding chu abei chu ahipoi. Chujongle tunin ipandoh poupou in Pakai hatna songin. Pakai in, nangma nahat lel ahen, nalhin joulou ahen, nadin joulou ding ahen, ahepa Pathen in vantil nakoma akoi ding ahi. Kiphalam hih in. Pathen in nang dingin nakithopi ding vantil akoi nai. Pakai hatna songin lang kalsong dingin kipan in. Ti hi Joshua te ho, kilungto tah in insung mi kimkei cha Pakai natong te, otchat um banga hi, eihon jong ibol thei u ahi. Jesun aseijui le mihonpi chu akoukhom in ajah uva, koi hijongle kanung eijui nom a chun ama kingaitom hen lang kanung hin jui hen, ti hi ahil in ahi. Hiche ahilna thu hi Crusade Revival kum 150 ahung lhing tan. Hiche Wales gam a revival nasatah ana lhun lai chun, hiche thupi tah ana lhun lai chun, hiche thupi mangcha hi, hile kivaipoh ana che dan na chun, hiche helna hu chu ahat mama jeng a chu. Hiche helna hu chu ahat mama ahi jeh chun, adeh a sahso lam gamkai a kipana thupha helou ho hesah dingin ahung kalson ahi. Adeh in Assam State sunga hin ahung uvin, Assam State sunga hiche kipana thuphan atup pen nam mite khat aum in, hiche koi ham itile, hiche nam mite chu Garo akiti ahi. Hiche Garo nam mite hi amaho a culture u hi ipi ham itile, tia seina hin, head hunter, mi lu late, mi lu simte, mi lolvah tena alu gali a katete ta mi lu simte ahi ahi. Hiche te lai chu gospel thupha lhansan dinga hi mi ahung lhung jung jung tan, ti toh kilhon chun America Baptist Mission a konin missionary khat ahi, hiche Garo lah a hin Pathen thu asei tan ahi. Garo nam mite ho, Pathen in nangailu uve. Tunin nabol natoh ho jouse hi nung gel un lang, nangailu pau Pathen in hiche thangkol a konin nasuhlha uvin tin, lungmonna, olna, kipana, lolhinna, van khopi toh napeh tha diu ahi ti hi banban tan hil in, akidang mama jeng, mi lunglut cheh jongle insung khat hi aha lunglut tan ahi. Hichun angai ngai uvin le, apa jong ahung kihet, apan jong Christian kisan tan, anun kisan tan, achaten in kisan tan. Hiche crusade a kon, hiche revival a kon, hiche te hi kidang tah in insung kimkei chan Christian hinkho mu ding maicham ahung kipan tauvin. Hichu koite ham itile, Noksen le a insung mite ati. Hiche Noksen le a insung mite chu hiche maicham chu isem dingin lam ahin jot lah tauvin ahi. Ahin jot phat chun la chu mi Garo ho hi Pathen houlou ahi chun, ahaosapu hi alunghang behseh in akou tate chun. Ibola nahon hiche Pathen chu chuchan tia nahou uvem, tunia hiche nahou pau, natahsan pau, naseilet diu ahi, ati tan ahi. Naseilet diu ahi tin asei in, ahivang khat te anom pon ahi. Noksen le insung mite chu tha dingin ahin go tan. Avel vel a Christian ho dalha dinga atip tep vangin Noksen le insung miten ana sanpeh tapon ahi. Hitichun kho haosapu in jong, khosunga miho jouse akoukhom tan, ama chang le le akou a ajou lou phat chun. Akoukhom tan miho jouse chu akoukhom in Noksen le a insung mite jong chu akouvin asei tan ahi. Hitichun amasapen in Noksen le a insung mite chu akouvin mipi lah a, hiche Jesu natahsan u hi seilet dingin thupeh ape tan ahi. Khatte ho lhagao a kipah mama ta, apenthah nau kicheh mama ta, ta chu Noksen in ipi adonbut em haosapu hi. Jesu nungjui din kakipen tai, kikit lou ding, kikit lou ding kahi, ati tan ahi. Abanin, tin thelpi kap them ho chun, thelpi toh asuto pumin, haosapu in jong, achate ni, pasal teni chu lhung laiya aopsah tan. Noksen, ahin nangni nupan, nahouvan Pathen houvi nasei le bang lou ahile nachate ni namitmu changtah kikap ding ahitai, ti thu ahin pe tan ahi. Hichun Noksen in ipi adonbut em, kachate ni kikap ding jongle, keima, kho gospel thua hitin asei tan ahi. Keima che ding kahi, kachang hijongle, kikit lou ding, kikit lou ding ati tan ahi. Kachate nin eijui lou, kajin eijui lou, kachang hijongle kache thotho ding ahi ati tan ahi. Achate ni akap dih tan, ajinu akap dih tan, ama chang bou um tan. Achaina ken haosapun chance khat apen. Thu vaikhun hijongle, nasei le dinga, hiche hi bol kit taponge nati le, kahin hoi ding nahi, ati tan ahi. Leiset a nalam nalai ding ahi, ati phat chun, Noksen in ipi adonbut em tile, cross chu kama a, vannoi chu kanung lang ahitai, ati le. Hichu ipi ham. Jesu Christa cross a thi keima thi chan gei chu cross pu ding kahitan, vannoi leiset hinna le houna le letna le minthanna chu keiya ahitapoi, kadalhah ahitai. Atin. Chulai hi Western langa, thak langa, Europe langa, hiche pan adonbutna thucheng hi ahung kithot tape chu. Telegraph ho, amaho jouse ahung ging tan, hiche thu hi ahung um phat in. Sengkite ho, lasemte hon hiche hi la ahin semdoh uvin. Tun ila lah uva aja uvin ahi. Hichun hiche hi revival ahin bol phat le, hiche la hi asah uva le, hiche Noksen te insung iti tam ati le, Noksen te ahin tha jou jou, di phat khat jou haosapu hi alung adong tape. Ipi iti lom lom a insung khat pi hi. Thi ding kicha lou vela hichan gei a atahsan, atahsan u hi ipi ham khat um hi gon te ti ta. Hiche hi holdoh angai ati, ama hiche chu ahin holdoh le le, Jesu Christa chu ahin kimu cheh tan, Christian kit ta chu. Achu akhomi ho, khopa hipoi khomi te ho. Hiche ho, Noksen te insung kithat hi, asung thu kakhol khol a le, kei jong kamu cheh, kei jong Christian kahi tai, ati tan. Ama hi phat chun, ama, akhomi te ho jouse koma asei phat chun, amite ho ahin khol uve le Christian ahung ta, ahung ta, ahung tauvin. Ahung khantou dan dan chu houbung ahung loupi tan, nasatah in hiche gam a chun revival, anam lah a revival ahung hung tan. Revival program anei phat ule Noksen te thusim asei uvin, hiche chun hiche la hi ahin sa jiuvin ahi. Hia chu amaho hiche la ahin sa jiu chu, Jesu nungjui din kei kakipan tai ti hi ahin sa jiuvin, abana cross chu kama a, vannoi kanunga, athumna a chu, keima cheng kate, kachang hijongle kikit lou ding, kikit lou ti. Asah uva le mitlhi lou pum pum in akikoi uvin. Cross chu kulpit lam hi ajou uvin. Kei kakipen tai, Jesu nungjui din tin nungla pat ahung chun amaho jouse jong kapum pum in nupi ho jong amai kisih uvin. Upa ho jong akhut in. Hiche lai mun in jong Jesu nungjui din kei kakipen tai tin. Nasatah in hiche Garo te ho, revival hiche Noksen te insung thisan hi. Hiche Garo nam mite ho lah revival nasatah alhun e. Tuni chan gei in tahsa lam kivaipohna, houbung lam kivaipohna, sangtah in Pathen in adong sang in ahi. Hia chu Pathen anga dinga kei kakipen tai iti popo uva le Pathen angaito ding chu aban ahi. Eiho, iching behseh uvin kipen hen lang kijou hile mi nei sese inte. Ti hi a Satan thanom nomna ding kisei chu iti kipat diu. Pathen thu chu ngol toh ding ahi, ngol san ding ahi, ngolpi ding ahi. Chingthei tah a Pathen thu ihol uva le ihat jou lou ding ahi. Ngolpi thei ahi, ngolpi ding ahi. Hijeh chun tuni hin ka ngailut pate ho, Nokseng in, haosa lentah, kicha louva, kei kipan tai Jesu nungjui ding kithei pa hi, tuna hi eihon jong, iti igel em? Jesu nungjui dinga nakipat nom ta em? Phatah chan kigel in. Nakipat vah louva le, anung najui louna dinga, vannoi leiset a nathanopna hung tam tete ding ahi. Pathen in phat pha napen, tujan in Jesu nungjui dingin, kipan dingin Pathen in nakouvin ahi, pate ho. Paten thilpha abol hi ithi nung jongle chate hon Pathen loupina dinga mitlhi lung pumpum a kipa thu asei ji chu la. Chapang ho akap jin, thanmol a kasei jing tan. Than songa gollhang chapang khat ana kap kap in a, ache le pakhat in aven, Golpa, ipi iti nahi ham, tin ama adonbut vah pon, chomkhat jouvin. Ahin donbut le, adonbut chu ipi ham? Golpa, kapa lhan song kakoi a kaka ahi. Kei hi kaneo laiyin kakeng kisuh lou ahi. Lamjot theilou kakeng hi, kakhophang hi aleng in hiti kon. Hijeh chun kapan kengkoh khat eisei pai, hiche kengkoh chu kabol a kakeng hita hi ache jeng ahi. Ana behseh jin. He pa, he pa tia kakap phat le kapa jong amitlhi along in akap jin, kei kakap jin. Kapa chan hon a kamitlhi lon lon pumpum a eibohpeh ji ahi. Tha ajing le iti chu neibol kit in kakap kap jing hon, kapa chan hon a kalhi hon hi alung khom khom jing in. Kapan, hichan lom lom a chu ina lungset a amitlhi kei chunga tamtah ana lon jin tuni. Hiche kengkoh jal chun kei kaloi le kapai hol a, lamjot thei in kamin che le vah le thei in kamin tan kagel le. Kapan eingailut dan kidang kasah behseh a, kakipa chin lou a, anga, akal kal le kache a kapa lhan song hi kakoi kipa thu kasei ji phat le kap kahi. Pate ho, nabol toh ahile, ihinkho ana bei jongle, ikho chunga icha toh kipa thu sei a kap ding chu le em, ibola nakichat uva? Vannoi leiset iti chan pi ihin ding ham? Thilpha pha ti chan man nachate najui thei ding thilpha nabol doh ahile, nachate ho mi khat ahung soh phat le nang le ei thi tatin, tu neocha cha hoi kon a he lam officer, ahilou le missionary, ahilou le pastor, Pathen lenggam natong len tah hung hi phat le, nalhanmol in hol hol ten nalhanmol chunga, he pa, anti le hung kap ding ahi. Thanop um chu le na, hinkho kihe tapoi. He pa, nei taopeh na, he pa. Nei lamhilna te ho, nei tilkhouna te ho jouse tunin Christa jal in loupina Pathen a, loupina karon sang thei tan. Pakai lenggam a dinga vaikun ni kai tai he pa, tin o, aloupi di dan dan chu tuni. Ei tabang kithi hen lang, nang tabang thi hen lang. Ichapa missionary dinga eini, ina taopipi ana don mo jongle. Ichapa chu missionary dinga Pathen kouna hung chang hen lang le. Kagel in hikei, ti bol tu bolna kachapa khat, kataopi khat missionary hung che popo le, ei lam, ei pen in tin che ta kati pon ahi. Avaikun kun le hung tin, he pa, nalhan a kipa thu kahung sei e. Nangin nei kineppi, nei taopi bang bang tunin. Gospel thupha missionary dingin vaikun dingin kun ding kai tai he pa tin tin. Amitlhi jat ham khat alon nunga vaikun ding ahi. Pate ho loupi dan dan chu, o, phatah in gel tau. Vannoi leiset a, hitobang loupina ichan diu chu Pathen kot eihon peh uve. Hijeh chun tunin phatah in gel in navai kei a le naboi cheh cheh ding ahi. Nachate hung khangdoh cheh cheh intin, nakigot kah a nachate hung len man intin, nakigot kah a nachate alunlhun na ding setna mun tin nalhung jou ding ahitai. Ken kasei in, ka inkote ho hi Lamka langa achenau hi 1980 vel a chedoh ahitan. Kei noiya pa ko, ei kou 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 uvin. Ken kana sei chu sugnu val a nom leiset um ponte kati ahi. Sugnu chu ana va nom ahi. Kivaipoh jong nom, bazar jong nom, school jong nom. Lamka mong mong chu khatvei toh kache le, kholjin a kache le, nasa le lou, nalang le lou, kathei lou, mi chu kati ahi. Ahivang a la, ipi ti sei ding a, amun tah um hon thil hi ahet ahi. Hungin, hungin eiti uvin. Tun kanunggel in kakisihna lenpen chu Lamka kaman hun lou hi kakisihna lenpen ahi. Pathen loupina ding seileng kachapa din, Rabbi Haikam pa khu ahung gollhang tan. Matric hung pass in, college ahung kai tan. Suguna ka um in, thingnoi mi hung khantou lai tah ahi. Ahung chavei tan, thingnoi mi toh ahung kikop tan, ju le sa ana tan. Tuchan geiyin, ahina bang tah in hung kile thei pon ahi. Anaote kapoh sese vang khu, chonsetna chi chom chom chu nei inte, mi cha bang chon pha jou pon inte jong. Kamasanga jachet jong um pon, juron jong um pon ahi. Hichu hi kakisihna. Kavai gei e. Pate ho kavai gei e. Vai gei hi in nakisihna lei dei. Kahinkhoa, kakisihna amang talou maithei. Kataona hijongle, Pathen in kataona, kadam pet a eimusah maithei, eimusah talou ding hile, chapa khat mansah a, kahinkho ana mu len ding ahitai. Ipi jeh in kavai gei ji ahi. Anu amo poi, apa mona ahi. Then navai gei jeh a nachate mang ding aum kha hile, kei kisihna sanga sanga nang kisih ding ahi. Tunin Lamka kacheng in kati poi. Pakai maicham bel un lang, hiche maicham phung ahin, nachate ding tao taovin. Job dingpi tah in athou in, achate ding din maicham phung go thil to to in, kachate hi kahet lou kah khat in, Pathen lungdei lou in lam midan achonse uvinte tin, ajing tho tho a chapate le phung go thil to aban ban cha ta, Pu Pathen kachate ho hi, keima het lou a chonse nam le na ngaidam o. Ken na phat jouse namaho chonna kamu jou poi ta asei ni chu la. Hijeh chun achate chu amansah lou ahi. Eihon isem pouvin, eikhang a eihon kisem pou, nangho khang a isem pouvin. Ilhinlel nau, mi apha chan phat le, imo thang se uvin, apha sem lou ni ngai phat lou dei. Hinkho lou dei. Sapte ho khat na sena min chu kahe mil tan. Sa hinna dinga hi phat alut poi te. Ganhing in lang mi hin la cha hinna dinga hi minute 5 bou alut ve te chu. Abei abei cha kihing le hi minute 5 kah hin thei hi. Ahivang a chu minute 5 kah kihing doh cha khat ahung pen lhah tah na mi khat ahin sem doh na dinga hin na hinkho akeh lang na sem angai e te chu. Tunin nute hon phatechan le pate hon phatechan le. Sa nei chu i kichen a le cha kinei ding ahi aboi poi. Ahung pen doh chapang na sem na dinga, na hinkho keh khat na che na dinga, Pathen apan lou a le, apumpi che jong le na sem doh talou ding ahi. Jen kho kasah mama chu i gam hi ahoi poi, pate ho i gam ahoi poi. Ken thu kasei jong pet pet le min eilungset thei pon. Min ajah nom pon ahi. Phat masa lai in kahung in, nangho kho vang chun kasei pon, Bethel a khu hangsan tah kasei in. Kum 5, kum 6, kum 4, kum 5 lang hung che tante. Bethel ho phatechan kingei to uvin. Tuna mi pate le mi nute Pathen abel lou poupou uva le, i chateu Sachi area hi angai masapen ding chu rehab center a chu, eiho i chate admission ibol phat hung um ding ahi kati. Amaho chu aum um lou kahe tapoi, atha kasei ahi. Ngai hila tua hi. Kum 5 bep hi angai ta hila. Angai vanga rehab center bol tho ding mi kium lou pi hila. Hemphulu din akhova abol, ite jong phatah lolhing thei ding um poi. I nop i da kibang uva, i popo uva lamkai i tao lele uva, i koi ui lou uva. Apha pha a, apha a kihei lut te vai kei lou hile, ni chika hi i ti le ti vang. Tun jong, i vai gei uva ahile, rehab a um ho chu avang uva phat le hung pha thei nalai ahi. Tua jong Christa in belna diu, nu le pa te Pathen in belna diu, i vai gei kha uva le in to diu hi pi ham. Waiting shed a mi khat athi, akithat a mena ti mo te le ori na ta. Chila a i khomi hung jao thei nalai ahi. Na dei em? Na dei uva le na lunghei da, nam bep bep in um in kho ka sa poi. Ahung lhung ding ka galmu hi ka sei ahi, houbung mite ho. Insung thu a ka sei ahi, ma hi tin. Phat cha gangtah na kihei u ngai in, na dalhah u ngai in ahi. Hiche bol lou uva le, kihol pumpum a na itoh diu, sum ihol diu, in ison diu, ikihol mama diu, ichate thi lam het talou diu ahi. Athi nung le ikah kah ding u. Micha sikul kai na mu le na kah ding. Micha vai lhung na mu le na kah ding. Na toh diu, na toh ga chu kah chu hung hi ding tan ahi. Na ka sai, houbung mite ho. Kei jong kum hung hung le pension ding kahi tan. Na hol a thu, hitabang a ka seina phat hung behseh lou ding. Hijeh chun kei a dinga jong, phat dang chun tol hung kati, Pathen thu sei nang kati. Nikho a eikikouna kei a dinga, ka ministry pastor kahina chang tu chun ni, pate nikho kamanna achaina ahitan ahi. Akit in hin mang jong le retire kahung hi ding ahitan. Hijeh in ka ngailut ho lung ja houbung mite, pate phatechan kigel uvin. Na vai nei vai le kei sanga na kisihna hung ding ding, nute na pate kithopi uvin. I to ding ho ahoi poi, ka vision, ka gal vel la ahoi poi, ahoi poi. Ani a ka sei dan ka ta ahoi poi. Na in neipu toh kithon lou, phatechan kihei lut uvin. Dalha, dalha thei thei dalha uvin. Ken hiche che ti ponge. Dalha ding na nei jouse i hi uvin, dalha jeng uvin. Na bol sot uva le kei banga na hinkho uva, adam theilou kisihna na nei diu ahi. Ka thei chim behseh jeng, ka hin nom lou phat hung in ahi. Cha kiti hi, i chapa tah pen hi, i lung atoh lou uva le leiset a i hin nom lou phat hung in ahi. I min men ahin, i gou lou ding pa ahin. Achu, i cho ka gel gel ji phat le ka lunga ipi hung lang ham ta le. Ka lha leng tan van gam nom a leiset hi i dia na nei ham ti la sempa hi kan gel doh ni. Chule, keima ka hung dam mon, ka tahsa hi, sel 80 di ka hi kei ka ve hi. Ka dammo operation kang kibol, kang kibol, kang bol, vei gup lang, vei sagi lang operation kang kibol in, ka ve ka tai le 64 ahung in ahi. Kei jong ka lung ale mo mo tan ka ve hi, 80 hi di pa tu 64 kang hi phat chun. Ka kigel a le kei jong ka lung adong tan ahi. Na hoi a, koima te a ka sei kha lou ahi. Kei jong lungdon lentah ka nei tan. Ti dinmun chu ka na pha ahi. Hichun lungleng vai tan ka um in. Ahivang ka tao, ka tao vin. Pakai ka thi ding jong le, ka chate ho, ka tute ho, ka moute ho hin, apau, atepu, apu pau te hi ipi natong ham ti vang hetsah teitei in ka ti chu. Ka thi ding akhoh poi, hichu kei jong thi ding jong ka da tapoi, ka ti le ka thei koma. Chule ka lunga hung lang chu ipi ham, Jordan lui kama ka ding e, hung kal nga lel ka hi. Iti ka galvon ka tol koi ding nom in ka leng den ti. Kama va ka lungthim a, kama va insunga ding jou louva ka ja khuna ka mu ka mitlhi. Ka mitlhi vei ja lung ham ho ja ka sei nom poi. Thi ding hitaleng ka mou le ka tute, ka chate hon, ka pu, ka pa hi ipi natong ham, ipi apu ne pen ham ti vang hetsah teitei ti, Pathen koma ka tao kai vang in bol thei ding ka nei tapon. Imu louva ka kana lei ja ding, ka chate dingin. Keima dingin ka ki-it pon ahi, ka sei chu, ka la sah chu kei, ka kipah tah e ti la chu ka sah ka nop ahitai. Jordan lui kama ka ding e, hung kal ma lou kei. Iti hiche leiset, vannoi leiset, Christian galvon, chonsetna dalna dinga galvon te ho hi. Ka tol koi na anga nunnom in ka leng den, ka ti kama vang. Ka insung ka hin nung vet le, ka mou le, ka chate, ka tute, ka sung lung pui. Pate ho khatvei kei dinmun na lhun diu ahi. Ka hinkho thusim ka sei ahi. Ka deina na, ka damna na ka sei poi, kei toh tabang toh hih uvin ka ti ahi. Kei chan tabang chang hih uvin ka ti ahi. Hijeh chun tuni nangho ding phat lemchang tah um in. Pakai lungset a nema na kou hi Pakai ka ti hi tuni i lau hi ding ahi. Na lunggel in gel lang. Jesu nungjui din kei ka kipan tai, kikit lou ding, kikit lou ding ti, na taona o na hi pou pou le, vana vantil ten amen. Pathen in amen, amen. Avantil cheu, ga umpi o, achang ding jou ponte, la man jot jou lou ding ahi. Christa nungjui dinga hung kipena a khop dama, kitetna nei a hung kalson atan, ga kithopi loi loi in lhunte, ahin ti ding ahi. Loupi kasah dan a chu, leiset a vangin, hin ding hi loupi kasa poi. Akidal hon thil ahet ding hi loupi kasa lou ahi. Chubanga chu pate ho jong ahin nom lou, ahile nute ho jong ahin nom lou hi adam khat in ding ahi. Ahivang thil in tah tah kigel leu chun, nadalhah ding ho hi nalunggimna um cheh cheh ding ahi. Hiche umlouna ding, gal ijou uva, Christa a lhagao na helthahna neitah a, ithi phat jongle ilhagao jong, nei hi hi uva, adalhah te ho lungmong tah a adalhah te le tunin, pate ho na lampi semtup un lang, dalhah ding nanei le dalhan lang, Jesu nungjui ding kipan tan, Pathen in tujan na kouve ti hi, tu chu ithupi uva, in seinom pen chuteng le, hiche ithupi mi nahon insung thupi hung hi ahi. Kei le ka insung miten vang Pakai kin jing kabol diu ahitan, nachate da taponte. Ne, tu chungin insunga, insung maicham chun missionary a dingin 1000 peu te te. He pa alhom e ti hung um tante. Chuti lou a, kei le ka insung miten Pakai kin jing bou kabol ding ahi, tina diu chu alampi um sun ti chu ahi. Na inu uvin, neipu, 1000 chu chate nasei uva lhom chu la, 1200 beh peu te, anti nalai ding ahi. Chuche ahilou va le, nang maicham sem la missionary ding 1000 pe ding kate, ti tin. Atam behseh, 500 pen le 500 chu ken baya la kipoh ding ahi ti thei chang um nalai ding ahi. Nanu in ding ha me toh na ding um he 200 beh kha me anti nalai ding ahi. Hiche chu ithupi u nung lam ahitan ahi. Ithupi u hi ijot theina diuva kahin sei u. Tujingkal tuni ha kahin sei u ahi. Komlam tah a kahin sei jongle nahet them diu kagingcha in. Phatah a kaichan nakigel lhah uva, Jesu nungjui dia nakipat uva le, tutu ithupi u hi nahon sunga hung ahi ti Pakai mina kasei nom ahi. Athu isei doh ho, athuneipa Pathen in ibonchauva ding phatthei hi tauhen.